Bugün Floopy'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Çok zor bir oyun ya. Bu arada arkadaşlar neden ses duyuyorsun derseniz çünkü sapağan alıyorum. Bazen 1 alıyorum, bazen 4 alıyorum. Ağzımı açarsam bazen küfür edebilirim. O yüzden açmamaya çalışacağım. Ama bak sinirlendim. Ben bir koşumu çok serbestim. Ben bir koşumu çok serbest. Sen hiç serbest değilsin. Sana ceza. 40 gün bir perde koyduk. Ben bir koşumu çok serbestim. Öldürün bak seni. 40'a gel. Öyle. Şu an saat 8:25. Ben de. Bir kaç bilmiyorum arkadaşlar. İki kuzen oynuyor da abone olmayı arkadaşlar. Bu kanalda da. Çok videolardan 4 tane çekeceğim. İsterseniz Minecraft'ı 7'ye çıkar, Minecraft'ı 8'e çıkar derseniz çıkartırım. Siz demediğiniz için çıkartırım. Bazı arkadaşlar bize küfür ediyor. Bu ne ya? Severim ben bu. Severim ben bu oyunu. Öldüm seni. Kaç yapmışım? Skor 1. 15 yapmışım en son. En son 15. Furkan vurdu 15'likten. 15'lik yok da işte benim gidiyor. Ondan önce 10 mu ne yapmıştım? Birinci videomda söylemiştim. Çoğu kanala abone olduğum için onları düşünüyorum. İzliyorum falan. Unutuyorum. Hatta az önce Enes Batur'un videosunu izlemiştim. 19.00'da. Onu yapayım bitireceğim. Oh böyle şanssızlık olmaz. Ya da ya 5 yapayım bitireyim. Şimdi 5 yapamayacağım. 4'e geleceğim. 4'te öleceğim. Neyse arkadaşlar. Bir el daha oynayayım. Sonra videomu bitireyim. Ama böyle şanssızlık olmaz ya. Ya böyle şanssızlık olmaz ya. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu bitireyim. Şimdi kendimi değiştireyim bunda. Rezil oluyorum. Şuna işine bak ya. Bari bunu insan gömer. Şimdi bir de insan gelip gömüyormuş. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Demeyeyim bitiriyorum diyeyim. Yorumlar, aboneler falan çoğalırsa beğenmeler. Daha çok çekeceğim bunda.